yang lagi di kamar. Hai, namanya Kamarudin. Udin penjual nasi. Namanya Nasirudin. Udin penjual salalau. Oh, namanya Sape Udin. Udin sedang main domino. Apa namanya kalau sedang main domino? Udin bala 6. Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pagulu kita wahai sahabat ditolam saudara assalamualaikum ikatulan sahabat Hai jagalah kita mengaji hakikat nyawa jatuh buahlah jatuh sakabir. Oh jangan disangka dua alamat kok disangka dua lah jatuh stasi. Orang pemandangan Samu joingi alim ulama banyak kiraman. Janganlah kita kebaca do bodoh mumpang jo kalapo manuna tua anak jo bapu manuna muda kau tak ada anak bapak tiada. Kau tak ada sifat namu kajinya Allah jo Muhammad di mana kau inyo di mana bana tapi nyatunya kau indah tarang di hati kita. Jalanan sama kabata barimbon akan mungkin biawa malawan buayo. Tak mungkin babi kamarana rusuh tak mungkin pembuatan dua dekudo. Ada pun rasul dengan pareso ada pun rasul dengan marasui. Apa bana lili jo api apa pulo cincin jo jari. Bagarak cincin karano de jari bagarak tu buat de sifat maani ko iyo mati sebelum mati ko iyo ujud amnan sabananyo di. Tentukan jalan akan dilalui tentukan gunung kaki to daki. Jalekan rumah akan diuni tentukan lurah akan dituruni. Bala kuli tari laiti supaya nak dapat dibijona kawi. Allah lah dua-dua di atas kursi di kapalo jantung Muhammad berdiri di pakai jantung sabuku dalam hati Tampiknya itu disiram di kiri di situ pulau Abu Jahil berdiri baparang jo Muhammad tak menaruh hati. Kau kalah Muhammad di paparangan tani nagari makalah dimakan api. Kau mana Muhammad anggotolah suci suci anggota samu sekali masuk saruku kampung Narami itu laran jadi ya laisa kamislihi
riba ya Allah la sahabat itu lama suh udarun ini la disambungan Allah dari kami adun Allah teranyo kami Allah kama nyambung itu Allah nilai mangkuh la tilanta Allah terkena dosa abab dunihi adun Allah bahasa Allah diadu barakah aranu mereka aranu lapakanda akan Allah teka kami aduh apa lagi larikan kami Allah sudah atanyo Tarimun la kasih banyak iyo ay tarinimo o syukur nelayata Allah dari sana ay sudaro o ilallah pengajian Allah de agamu de namilallah Allahu Kuli sabalum kuli apo banala da ulunya tulang lai sana balum tulang lai apo banada ulunya kuli sabalum ure apo bulu da ulunya kira ladaba itu rekan kami malah batanyo belai apo sifat Tuhan antara joli di sana belai tolong ada curahkan lainan satu persatunya dari modelan lah kasih banyak inilah ya tersalah pertanyaan lah dari dosa nak kita nilai kami lah kamang ngaji tak sahabat tahlan jodoh nilai penting lah desa kali lah dari bidang lah di agamu nilai suruh lah di jodoh
langit dan bumi. Pemandang si Arif lai majulah di sini. Mali'no alam memandang diri. Adalah melihat diri di dalam diri. Nilai ado hakiki adolah majasi. Dipandang nang lahir batin terkati. Dalam dan batin rahasia tersembunyi. Dan kalau si Arif bijak memandang Dari mula awal hai inyo barbillah. Disimpan semuanya disatukan pandang. Mana guli mahlai tampilannya ilah. Delai manola tuan nana bijaksana. Delai pandanglah puas di dalam hijau. Delai kenalah diri siapa nan punya. Hai Tuhan batana musim pabilo. Delai kato marusir aluma kita. Sama sonyo alam berbagai rupa. Delai alun layado sama to. Balimbago ada Delai balun baratampo. Alai balum baribu hai balum barapapo. Hai balum basaru Gola balum banarako. Nur Muhammad laladi dalam alimunyo. Nang isi tu bijo mulut kambangnya. Hai bijo nanta tu dari situ asalnya. Kalau dipandang indah baru po. Jo kalau dikaku indah taraso. Delai itu bana oh sifatnya Tuhan. Lai bukan di luar, bukan di dalam. Bukan baru po hai putih hijau hitam. Dengan itu kita basalah. Kalau dipandang orang yang waham. Pandang tak sampai iyo kepada Tuhan. Kalau iyo Ala iyo kalau dipandang nilai orang yang waham. Nilai pandang tak sampai iyo kepada Tuhan. nanti hampir ke mati. Nilai saksilah jalan. Nilai janganlah begitu. Nilai kita sekarang. Oh nilai satu kali lah dekat tampil berpegang supaya nak tahu. Oleh wujud tiada di mana hingga kalau tak dapat. Kalau laju tarang, laya begitu jalannya. Lai kapadonyo puro dela coba lah tanyo. Lari karano jalan, laya banyak simpangnya. Janji ko sampai ai ajal ko tiba. Lelikah adalah kaldu tidak pandai lah daripada kata. Ala iyo Ala iyo laya mengucap kunimah lai ko indah biasa. Oma anak kunimah lari kamano pulangnya. Lai ada pun mana olah kulima Tuhan. Ayo kalau ke hati iyo terhambur jantan. Nanjo kalau ke bawah Tara kasihnya bulan ma'ana lakulima. Om maliputi alam maliputi tubuh iyo ay nyawa jubada. Meliputi tubuhan oh delai nyawa di badan. Nanjo kalau lani pandang Nalaya orang yang bijak. Delai hilang di mata olah di hatinya tampak samparono mati. Oh mangko bagara Samparono lumpuh iyo
la umma malipatul lil hawadisi ay paham talata. Nilai wahai saudara, nilai Andai dan tolan Kanalah diri pandanglah Tuhan. Cubalah uji pak batu jo intan. Timbanglah batu barik coringan. Keputusannya paham nilai kapado iman. Keputusan alimu kapado iman. Iman de hati jamin de Tuhan. Tubuh dek kita piil dek Tuhan. Tubuh dek kita piil dek Tuhan. Nilai sifat dek Allah, batin dek insan. Allah jadi rasulnya soal pengajian. Lebih dari itu kok bilang penyuruhan. Nilai pun tuanglah anyui apilah padam. karate balik bela juru tulis bajalan. Malah betulan kapado de lautan. Kalau nyolawi dijadikan sampah. Salamullah munyun lada indah akan karaman di ulia ambia lainan la punya pahala. Begitu banyak dalam pengajian nende lah wahai sahabat ditulang saudara. Soal pengajian sekian dibaca, sekian dahulu di kami bado. Di depan singgalan sekarang nangko sebagai sambungan dan putui jago. Inilah tiba pulau masuknya. Kamu nyambi gayuang, hai menjawab tanya. Tanyakan kami takkan aduh nene tarik di hati tak gelang di mata. Oh debat tulang dalam rangkuangan Menjadi suatu lade umpama. Oh memanglah beliau ditanyakan di hadapan kitulah nampak samu. Oh memang pengajian de torika iyo nantolan ay de nyodanyo. Sebelum adenalah diri kami Iyo akan menjawab tanyo. Karena bianan iyo malah dulu Inayo maaf di pintu. Denalai maaflah dengan kami Sabalik iyo juga palu Dari iyo yang puga kilape ka punca ay de kapalo. Dicelia yo denalanan tua-tua Memang badar yang dikasadonyo. Apalagi iyo ay para tokol kana iko bananan di nantiyo. Dicelia denalai tepa haji ahli torikat dela disiko. Iyo pipa tayo orang Minang kana ado pudoyo natangato. Kan adoyo denala de mangato samanja denanda ulu kalo. Oh deko indah iyo lah dibari. Makana bae ala tibonyo. Oh inganan iyo pado insan. Taat di kamila namado. Eko indah iyo nan pado sandi. Tiang tataga de baito. Ko indah iyo di jari manih laki ay cincin para mato. Iyo kota dorong denyo kami denan delakinan malahelo. Iyo kota kanan losong kami denan delakinan malahasabo. Maalum iyo ay diri kami. Iyo ay anak mudo-mudo. Anak iyo lah mudo mata. Iyo kaduhay laduonyo. Oh denalena mula denyo tanyo de kami delai kapajawab pulo. Eko indah iyo ay lah dijawab. Tantu bau tangkap ibaduo. Oh denalai barilan malaisin kami yo de mana jawab tanyo. Iyo ikoyo penjawaban. Oh dari kami lah nama duo. Iyo dengan bismillah. Kami menjawab tanyo. Supaya nak dapat kabar kahar. Dekikoyo denano la basamu. Biar
iyo nan membaca. Aku lagi kajian kadi baca kaji tasawuf kanam monyo. Manuru iyo ay pengajian nang kami iyo ay detarimo. Kuli sa balumay de bakuli apo banayo dahulunyo. Dagiang sa balum de bardagiang apo puloyo dahulunyo. Ure sa balumyo de baure apo banayo dahulunyo. Tulang sa balumyo de batulang ay apo banayo dahulunyo. Apo bana de nala sifat Tuhan nan terjoli iyo nan ladi sano. Ide nako dikaji bana anasir iyo ay anak Adam. Memang ampe yo de asalnya akan iyo ay dahulunya, yaitu api nan lajo air angin iyo jo tanahnya. Iyo bagi tulare anasir iyo ay anak Adam nangko. Oh memang le ampe anasire anak Adam yo de nana ulula de nyokalo. Ejo kalau iyo ay api itu jadi darah yo padu kita. Amin menjadilah de nyodara iyo di batang de tubuh anakku. Yo kalau nani yo air itu Iyo dengan pulau. jadi nani yo denyo tulang. Iyo di batang tubuh kita. Yo kalau iyo ay angin itu jadi urek daripada kita. Yo kalau iyo ay tanah itu kulit yo daging tipu de kita. Memanglah itulah de nyobana iyo akan dijawab bertanya. Apa mana iyo sifat Tuhan iyo terjolin Allah di sana. Simba iyo lah dengan bana iyo sangat pemalangnya tonyo. Terjolin sifat Tuhan di kuli azimun iyo de namanya. Maana iyo de asimun papasaran bana de maananyo. Terjolin sifat Tuhan di daging hakimun iyo de namanya. Iyo de nala de hakimun iyo sampana rono koko. Terjolin sifat nandi ure Dengan malapolo. Panamunan iyo de kau iyo Kekuatan itu nemaananya. Terjolin sifat Tuhan di tulang Barnamu iyo ay lamu hiyu Maana yo de nala de mohiyum menghidupkan de maananya. iyo walana lako hidup iyo di batang ay tubuh kita. De nala itulah de nyobana de nalai katoe uya gitu. Iyo walana la dijawab sepanjang tulan memasang tanyo. Kok nak duduk iyo nan dipahamnya iyo tamui guru gitu. Supaya nak jali siang bahari malam pagi yo ay bakulannya. Kok kini yo dengan la dipaham tentu marawang nan la jadinya. Karena de perkara de nyotu pun dak kasalah sayo samalam nangko. Memang yo dengan la de batahun kita mendudukkan de pahamnya. Karena iyo la de nyotu memang batu kuahai kasamonyo. Dengan itulah penjawaban. Iyo kami nande bahadu. Talagi yo dengan de tak kurang de nalai maaf kami pito. Iyo karano denyo kami di hadapan orang nan tuo. Ay kini le kabana tanyo hanta indah batanyo rasuk kabedo. Mainginan niyo ay lemani bang mauku saratu nanyo jangko. Kini mari malale bagi buran
agak sapatah nan laju dua. Karena niyo ay lagi hiburan memang penting juode padu kita. Ini oi kanane para tokol nan mulu-mulu deka di bawah. Karena iyo ay para tokol kan lai adonde pasalero. Adenale kali cali para tokol kini memang iyo delah tuo. Karena iyo la denyo tuo mako iyo dihibur juo. Adi bari denala denyo banarato nan iyo ay kurang tuo. Lai pasanan dalam hati pasaju adi dalam dado. Denalai nala kami bari la di hadapan lana basamu. Lai ko lahabon ninyo. Dari kami berdua. Pasanan hati pasaju adi dalam dado. Nala kami buway la para tokol di mungkol. Lena sanabana la iyo di dalam dado. Irama la pengajaran dekat kita dan basamu. Supaya banal la pantun tirekan kita. Pantun la orang tua lanan lai saban tajago. Kalau dekito nelah tuola tuonangko. Hati di dalam la iyo aco taibo. Oi sajaknya badan kini la tuo pajio. Ting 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 Tinggi rasanya pahajio pandakia. hati di dalam copai bo protokolai mangana untuk jopa rasaya Tola kabul ko badan kini lah lama. Jalan jauh nan indah badayo lai. Jangan lakan dua lasingan tualan lagu ya. Tungkik sabatang la di bawah patang jo pagi. Oh bayana adonan bambale kuno. Mo jual untuang adonan memberi makan. Tapi ko nyampang tapi anak nandur hako protokol nasib kasia onde maka dikadukan Mbak manuang katiko dua surang pahajio. Oh barasonyo hidu itakala mulai. ai mato jatwa balinang mangana untuang nasib badan diri. Oh saja amuno padan ladi seso de para sayan. Adut mencubuh la merasakan hidup sana. Amal ibadah atau bulun la talalaikan. Ba itu bana o nasib badan naman la. Lagi itu lagi ni ko tambah taraso. Sa alero patah la padanan tak senang lain. Malu mawi iyo wajalla dekatibo. Utang ka Tuhan degae nanalo na tabayalay. Oh sawagada nilubuah ubay padi sarato juga mahanyo pajio. Oh di mano arwa bajunta ili labadan maneoy. Oh basang sarong Talang urang rabah kakoto talang paji rabah kasumua. Atop lo. Malang ayurang bakutiko malang paji sa panjang umur.
Sawah kadang panjang bakilo di pajak ajo jawi putih halin juang kata kak juo. Sayang orang ketika elo kasih bini di nangka budiah lah tuo badan pagio. Kapan ti jompong? Saulai mudia tak kampung orang Kalawi menaki bukit ladang rimbo sinan tunggang panurunan kailia ke kampung dado tampak nugagi batu gadang nan maibo bana dalam hati ratak lelamo baparinggo kinilah pacah malaluan barala karumi Pak Haji mampelo jinak barasone dia panjang di dunia marasai Pak Haji di neraka jo api gadang kabasalai Eko kediran tangan namu apa janganlah mungkin kaba jelo jelo lagi pun talai sagadang la penuh Allah dekarano la bapa haji kini dalam mulai jago adilai karano beliau tadilah lama lalunya senang hati ne ditambah jo tuku ayo tambah pak akan perai sajo lagunan sedih pemai ibu sini seramolai punya karajo Allah kami padu memberi pulo hati Pak Haji nak senang hatinya nak senang badan hai di dalam dado karena Pak Haji lah mulai jago yang tak bermimpilah tiba di rumah tangga mungkin Pak Haji inyo laleno bana hai padan karaso Badanlah kariang samalah tumbuh badan nan tinggal indah baguno semulunga pasal rapu jo itu nasi sikin ciatu semulunga pasal rapu jowi ko nasib kalau lah tuo manangikin cia kabakelah suan dan jobane nan kinda manengga dulu bapa kai badan anjuang laki ni manangi agai di sarung dulu bapa kai badan dia jual kini Pak Haji lah mengana untuang ahai rangkam uang pancari kayu tarana denai kakayu api jale badan menjadi abu pada banako menahan hati jale badan ka jadi abu pado banangko mainda begini jale badan menjadi abu pada Pak Haji paparato kol indah bagi Iyalah begitu bana para sayang lama-lama kini boleh lah dituku syaratku ditambahi yola nyo minang untuk agala negala sajo sekarang nolah nyo titola orang minang lah kasamonyo diberikan Allah bujang-bujang dan sedang main domino ondenan kadang domino banyak puluh bujang marando itu bujang alun babini alun lebar rumah tenggo walau bujang larinyo seken dan di mecalan kedua mudah-mudahan rayo wajib barumah tanggo Ako indah juo dapat jodoh kepada panjang laki
kita bau. Ai kalau di bawah tak padang panjang lah ia dolai nan jando. Ia do panah lai jandu ai karana larenyo tuo. Wa udin mau kawin. Wa udin lau kawin. Kira bau panjang, potong kira bau pendek. Potong lah kerbau panjang, ala potong kerbau pendek. Wa udin panjang pendek. Wa udin gadang kete. Udin yang pertama Namanya awal udin. Udin yang terakhir Namanya Akhiruddin. Udin yang lagi di kamar. Hai, namanya Kamarudin. Udin penjual nasi. Namanya Nasfiruddin. Udin penjual salalau. Oh, namanya Sapiudin. Udin sedang main domino. Apa namanya kalau sedang main domino? Udin bala enam. Udin sedang main koa. Ayudin tali merah. Namanya Babi Udin. Oh, wa Udin lah mau kawin. Wa Udin mau kawin. Kerbau panjang ala potong kerbau pendek. Potong kira bau panjang, potong kira bau pendek. Wa Udin gadang kete. Wa Udin panjang pendek. Udin ya rajin sholat. Namanya Solehudin. Udin ya rajin berdoa. Namanya Aminudin. Udin pengen balas sapi. Namanya Sapiudin. Udin yang sakit perut. Namanya Perut Udin. Oh, nak perut Udin. Atuh, Mahmudin. Oh, sakit mah. Mah. Udin yang garang Maroko. Oh, namanya Hadidin. Namanya Haji Samsudin. Namanya Luhmanudin. Udin mana ngasih lawat. Ay, namanya Sapiudin. Wa Udin mau kawin. Ay, wa Udin lah pilin-pilin. Nela jadi lahir sonyo. Dari kami nan baduo. Karena malam ladanya kini lah batam balari juo. Dari batam pahlainyo malam dari petuan biaso. Kini jola guna sehat bulia kandila tuku ajuo. Nilai tuku ajo tambahnya para kiahan perai sajo. Jola gua orang labadul sana jola guna na basudaro. Iramanan sadang piral iyo padola patangan ko. Antaro kita labara di akaka namua indah baka sapo. Labi halay nyo bana mara pulay jo anak adaro. Dengan lay balaki bini intang lade bale gope go. Wala kito bate tangga ina adola baka sapo. Antaro mama jo kamanakan itang mahadurun jang sajo. Lagi bagai layak pedoma. Dengan ladi hitung nangko. Tapi jali majali jauh jala
nasib kamu jujur dengan bijin yang barik dipikul. Yang takut tungke membawa raba tunggak tuo tanpa barantu gungung ya. Dahulu Isa yang jalan, kini pulang rasul batimpang. Ala iyo ba saudara sama menjago sarumatu. Ala salamu hidup roda baputa nan nasib tantu batuta. Tapi bulu ayam kadang rapi kadang marangan. Ketik salah biasa ketiduran, kadang baio dalam rundiangan. Baga kayu barati dake mangko kabera. Palagi jo babini jauh mangko kadala. Bago mam kala ketika lain bilang tidur kau dapat sama mahani. Tanyo batanyo nasib kamu jujur ringan bijin yang barik dipikul. Yang takut tungke membawa raba tunggak tuo tanpa barang suatu ya. Dahulu Isa yang jalan, kini pulang rasul basimpang. Iyo ba saudara sama menjago sarumatu. Salamu hidup roda baputa nanatik batu katuka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu Akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ala Muhammad. sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika
alaihi wasallam. Sallallahu Ala Muhammad sallallahu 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 alaihi wasallam. ala Muhammad.